Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine encore dans l'émission Koz pou nou avec des artistes que l'on reçoit chaque semaine depuis plus de 10 ans. L'émission Koz pou nou aujourd'hui, où cette semaine on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un que vous avez connu, que vous connaissez, qui est là tout de suite avec moi. Il s'appelle JF Gang. Comment ça va ? Eh ben, ça va très bien. Bonjour Jean-Claude, bonjour. Merci de ton invitation. Et tro gayar, bonjour à toutes. Ah, merci beaucoup parce que il fut un temps, on t'a connu, hein, on t'a vraiment connu ici. Tu faisais tous les scènes il y a à peu près 3 ou 4 ans de cela. Oui, oui. Après, il y a un petit moment où on t'a pas trop revu, mais tu étais de l'autre côté, hein, et les gens ont attendu, hein, que tu reviennes. Et là, tu es là, ici, maintenant, à La Réunion avec nous, JF Gang avec nous, et maintenant à La Réunion avec beaucoup, beaucoup de morceaux, ton album aussi qui Mon Révérence. Ta révérence, comment ça s'appelle ça ? Mon Révérence. Mon Révérence. Mon Révérence. Ouais, et en créole, mon révérence. Ouais. Mon Révérence. Alors, créole, fé atansion parske rans, sa vé dir ke la fine in ti pé gaté, hein. La fine dépasé. Hein, fine dépas la. Ouais, fine dépasé. Voilà, voilà, voilà. Alors, cet album-là, hein, parle-nous un petit peu, c'est quoi ? C'est des nouveautés ou bien c'est des anciens morceaux aussi ? Non, c'est exclusivement toujours des nouveaux projets, des nouvelles œuvres, comme dit, bah, des nouveautés. Ouais, ouais. Mais que mi pran plézir à, mais c'est un album qui a été composé, écrit depuis 2011, tu vois, c'est 2011, mais entre 2012 et 2017, moin lavé pa, comment dire ça, c'est pas dire l'autorisation, mais néna des chansons là-dessus qui étaient déjà dans un label, que moin la dû racheter, et pour pouvoir mettre en avant ces œuvres que mi èm, en fait. Moin lavé anvi de défann sa, mais pendant un certain moment, mi té pé pa. Ouais, ouais. É moin lavé anvi de mèt an avan. Et puis, bien sûr, néna des nouveautés que moin la ékri pandan ke moin té à Rennes, pandan 3 ans. Ouais, ouais. É la, la sorti la, moin lé tro gayar, koi. D'accord. Mais quand on était ici il y a quelque temps de cela, on avait des morceaux que les gens ont connus, des morceaux où les gens ont dansé dessus. Alors, pas forcément du séga, de la musique de La Réunion, parce que toi, tu fais de la world music, hein, world music, musique du monde. La musique du monde, hein. Et contrairement, parce que toute ta famille est chanteur. Ah oui, toute. Ta famille est artiste, hein. Toute. Toi, tu as pris un autre chemin à côté dans la world music. Pourquoi ? Alors, c'était une volonté vraiment ? Bah, mi pans pa sé une volonté, mé ma fé, mi pans ke sé la zénérasion ousa moin la été influencé à la radio par beaucoup de musique qui est entrée à La Réunion. Ouais, ouais. Donc, mi pans ke mi fé de manière naturelle une musique qui existe déjà, en fait, qui coule dedans, tu vois. Moin la poin le choix, mi èm cette musique-là, la world music, de toutes les influences, salsa, rap, hip-hop, variété française, très, très influencée par mes grands-parents. Et puis, forcément, le séga, maloya, c'était quotidien à la maison. Donc, néna ma touche locale dans mes albums. Ouais, ouais, ouais. Faut dire que tu chantes en français, mais il t'arrive aussi quelquefois de faire des chansons de world music avec des textes en créole. Ah, bien sûr, ouais. Ouais, bah, mi pans ke le kréol, c'est une langue à part entière. C'est-à-dire ke na poin, nou, c'est la force de la musique. C'est-à-dire ke nou pé mèt la mélodie comme nou vé, les paroles comme nou vé, mais il fonctionne et il peut partager. D'ailleurs, nou sa partaz avèk moin, hein. Ouais, dans un instant, on va partager ensemble, hein. Mais avant, JF Gang, hein. Pour les gens qui connaissent pas, parce que tout le monde dit JF Gang, hein. Alors, JF, tout le monde connaît Jean-François, hein. Oui, c'est ça. Mais le gang à l'arrière, c'était quoi, ça, à l'origine ? Le gang, ça vient de cette, on va dire, cette espèce d'influence qu'on a dans la musique par Kool and the Gang, les Freddie Mercury, les Queen, les groupes, les grands groupes, moin la anvi dir, même de ce petit personnage-là, na beaucoup d'influence. Il m'a dit, bah, écoute, nou va fé comme si nou té in gang, la musique. Un gang à eux tout seul. Il laisse à moi une certaine liberté. Le gang, c'est ça, en fait. Ouais. Li lé libre. C'est-à-dire, li fé, li agi comme li vé. Et ma création, lé in pé gang, mais sans mauvaise intention. D'accord, d'accord, hein. De la chanson douce, mais de la chanson qui bouge aussi, hein. Ah, ben oui, ouais. T'avais plus fait de la chanson qui bouge que de la chanson douce, non ? Ben, mi koné pa. C'est selon l'émotion, en fait, selon le, mi gingn pa dir aou, c'est selon l'humeur. Ouais, ouais. É mé moin lé très love, love, hein. Ouais, ouais, ouais. Moin sé in gars, moin lé amoureux, en continuité, moin lé amoureux. Comme mi di, moin lé amoureux, ben, bien sûr, de ma sublimé poud, mais moin lé amoureux, ouais, de ma terre, de La Réunion. Moin lé pa, mi èm pa in ti pé, moin. Ouais, mi èm pleinement, tu vois. Ouais, ouais, ouais. É dan ma mizik, lé gars i di amoin, té JF, lover kan mèm, hein. Mi di oui. Apré, mi di, mé lover, mé mi èm osi la mizik ki bouz, comme on dit. Ouais, ouais. Mais pleinement, vous comprenez ? C'est ça l'intérêt, c'est d'être vraiment vrai. Ouais, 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 ouais. Alors, on va faire tout de suite un petit morceau, là. Ça s'appelle comment, ce morceau-là ? Il commence en fa mineur. Ouais, non, fa dièz mineur. Fa dièz mineur. La Réunion, d'ailleurs. La Réunion. Ouais. Alors, quand tu disais que tu étais amoureux de ton île, eh ben, une chanson dédiée à ton île ici. Ah non ? Cette chanson-là a été, c'était une de tes premières chansons, ça ? Oui, c'est un de mes premiers premier gros succès. Voilà, vraiment. Juste avant ça, il y avait Alé la Kafrine. Ouais, ouais. Mais La Réunion a vraiment fait découvrir, enfin, j'ai envie de te dire, voilà, mon univers. Et c'était vraiment trop bien, quoi. Est-ce qu'on peut dire aussi que, enfin, c'est un petit peu mon avis, mais est-ce que c'est à partir de cette chanson-là que les gens à La Réunion t'ont connu ? Bah, le grand public, mais Jean-Claude, ils m'ont connu parce qu'on avait un clip qui était diffusé chez toi. Oui, ouais, ouais, ouais. C'est-à-dire que on peut avoir une bonne musique, mais si on n'a pas un support média qui permet de partager, de faire aller dans les foyers, d'aller dans les maisons, auprès des gens, tu peux avoir ta bonne musique pour toi. Et c'est vraiment grâce aux médias. Et merci d'ailleurs, je te dis aujourd'hui, je dis merci parce que ma musique est entrée chez les gens et les gens la aimé sa, zot la parti rod le CD, zot la dékouvèr moin. Ouais, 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 ouais. Ouais, il y a un professeur qui disait que si on veut faire rentrer des bonnes choses dans la tête de quelqu'un, il faut frapper dessus et tous les jours le répéter, le répéter, le répéter. La chose, au départ, elle est bonne, hein, mais pour le faire rentrer dans la tête de quelqu'un, il faut le répéter, le répéter. Et ta musique, si elle est bonne, comme elle est bonne, pour faire rentrer dans les oreilles de tout le monde, pour qu'ils puissent aimer ça, eh ben, il faut matraquer aussi, hein, quelque part. Et donc, c'est pour ça que les radios, les télévisions comme nous, ils sont utiles ici, ils font partie de ce paysage audiovisuel, bien sûr, mais aussi ce paysage qui est là pour aider les artistes à les faire découvrir. Ah bah, merci. Hein, voilà. Merci à vous. Alors, pour faire découvrir JF Gang, pour ceux qui savent pas, mais il y en a pas beaucoup, hein, ce qu'on va faire, c'est on va faire tout de suite ce morceau La Réunion. Hein, moi, la basse et toi, la guitare. La guitare, c'est pas vraiment ton instrument de prédilection, ça, hein. Non, non, du tout. Toi, tu es plus piano. Moi, vraiment piano. Piano, ouais, hein, piano depuis tout petit, depuis l'âge de 7 ans. Et puis la guitare, par, j'ai envie de te dire, bah, enfin, fallait faire, parce que de toute façon, mi té gingn pa le piano partout. Ouais, ouais. Et moin la appris la guitare tard, hein, 23 ans. À 23 ans, moin la komansé à prendre cette guitare-là, à mèt ali avèk moin, parce que, mi té, si mi vé jouer vraiment ou amuz amoin, ouais, ouais, vo mié mi komans aprann la guitare. Et tu l'as bien pris parce qu'on va voir dans un petit instant tout de suite avec ce morceau La Réunion ce que tu vaux à la guitare, hein. Elle est pas mal, marmay, hein. On écoute ça tout de suite, hein. Allez, c'est parti. La Rényon, nou lé la mèm, mon péi, koman i lé ? La Rényon, sa mèm nou yèm. Parl pa nou, alé, nou vé rès la mèm. In pé d'rèspé pou mon péi. Vréman, na poin de pli zoli. Bout la tèr dan paradi. Pou konprann, fo oir demoun mon péi. Moin mi vé balad tou lé zour, la-o dan la foré Bébour. Moin mi vé désali tou lé zour, mon bann dalon dan la kour. Koméla vréman la vi lé dir, mèm o travay tout lé pa sir, mé pou mon marmay mi asir, ma batay san demi-mezir. Oh La Rényon, nou lé la mèm. Oh mon péi, koman i lé ? Oh La Rényon, sa mèm nou yèm. Parl pa nou, alé, nou vé rès la mèm. In pé d'rèspé pou mon péi. Vréman, na poin de pli zoli. Bout la tèr dan paradi. Pou konprann, fo oir demoun mon péi, oui. Kan moin té koinsé an Frans, rienk sa mèm moin té pans. Awa si lon rotrouv mon momon, rienk la mèm mon kèr té dans. Dèrièr èl néna la montagn, néna solèy akros vé pi baré. Konmsi la natir té koné, ala la paradi pou nou rèsté. Oh La Rényon, nou lé la mèm. Oh mon péi, koman i lé ? Oh La Rényon, sa mèm nou yèm. Parl pa nou, alé, nou vé rès la mèm. In pé d'rèspé pou mon péi. Vréman, na poin de pli zoli. Bout la tèr dan paradi. Pou konprann, fo oir demoun mon péi. Yes. Eh ben, on nous revoilà, on est là toujours après ce morceau, hein, La Réunion, hein. Et quand on disait tout à l'heure que tu as appris la guitare très tard, là, ça veut dire que si tu joues du piano aussi bien que tu joues de la guitare, comme tu me l'as dit, parce que le piano, c'est vraiment ton instrument, c'est-à-dire que tu dois vaguer, tu dois voguer sur les touches de ton piano, toi, les yeux fermés, presque. Oui, oui, les yeux fermés, mais sans dire que moi, les pianistes, c'est-à-dire que mon instrument de prédilection, c'est bien le piano. Ouais, ouais. Mi koné cet instrument-là. Ouais. C'est-à-dire que kan mi antann kékshoz, mi lé kapab de reproduire. Mé moin, sé pa in pianiste. Ah, d'accord. Mais le piano te sert à composer tes chansons ? Oui, bien sûr. Ouais, ouais. Ça dépend, vraiment, ça dépend de l'endroit, de l'humeur, du moment. Et la guitare aussi m'a donné de belles mélodies. Ça dépend si le canal est rouvert. D'accord. I gingn. Mé sinon, mi fors pa, moin. Si néna, bon. Alors, donc, tout ça, c'était tes anciennes chansons. Et là, dans ce nouveau album qui est maintenant disponible partout, là, hein ? Oui, ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Et Mon rêve errance. Mon rêve errance. Ouais. Mon révérence, hein. Voilà, voilà, voilà. Et tu tires le chapeau comme ça. Et grâce à toi, ouais, bah, les deux premiers morceaux de cet album, Fanm Kréol, ouais, et De chez moi, bah, voilà, sont passés. Voilà, ils sont déjà sur Kanal Austral et ils sont diffusés. Le chapeau, ça a toujours été ta marque de fabrique, hein. Oui, c'est-à-dire, mi mèt le chapeau depuis, mi pourré pa dir. Ouais. En fait, dès que ma commencé à raser ma tête, moin té an France, é an fèt, kan ou na pi shové, ou la fré, frèr. Ou la fré, hein. Ouais, ouais. C'est-à-dire que c'est pas style, ouais, ok, il faut te le, non. Ah, ouais. Donc, du coup, naturellement, mé moin pa kaskèt, tu vois, mé bien mon ti chapeau, ouais, ouais, stylé comme ça. Ouais. Et c'est devenu presque la marque de fabrique, puisque on te voit avec ton chapeau sur tous les albums. Tu peux pas faire une scène si t'as pas au moins ton couvre-chef. Tranquille, ouais, voilà. Voilà, tranquille. Voilà, voilà, voilà. Est-ce que ton chapeau aussi te sert quand tu es inspiré, quand tu écris, quand tu es en studio, par exemple, tu as aussi ton chapeau ? Bah, non, peut-être pas tout le, non, pas tout le temps, mais très souvent. Tu vois, très souvent, c'est mon petit couvre-chef, mi mèt sur la tête. Même, j'ai envie de dire, presque pour protéger, tu vois. Et puis, pas pour dire, mi vé pa, mé une petite protection. Un peu porte-bonheur aussi. Voilà. Qui sait ? Qui sait ? Hein ? Ouais. Qui sait ? La moun i èm la mont, moin mi èm le chapeau. Voilà, voilà, voilà. Alors, si on revient un petit peu dans la chanson, hein, pour expliquer un petit peu les chansons que tu as fait sur cet album-là, combien de titres ? Alors, 10 titres. 10, hein. 10 titres, ouais, ouais, composés, ben, comme je t'ai dit, entre 2011 et 2018, fin 2018. Ouais. Pour le dernier son, De chez moi, c'était octobre 2018. Ouais. Et puis les autres, c'est composé kan moin té à Rennes là-bas, sur plus de la moitié des titres. Et on a deux titres que moin la repris, que moin lavé envie de mettre en avant, que moin lavé travaillé en studio ici, que moin la refait mixer à Paris, moin la renvoyé en studio ici. Et puis, mais avec des musiciens d'ici, c'était top, quoi. Ma di, mi vé fé sa, é nou la fé, épi lé gayar. D'accord. Ouais, ouais, ouais. Et ma remarqué que cet album-là, on a donc des chansons en français, mais pas mal en créole. En créole, oui, ben, m'avé bezoin. En créole, ouais. Bezoin de, ouais, comme mi exprime amoin, c'est-à-dire, ma poin de, mi pas du français au créole, pour moin, lé normal. C'est-à-dire, ma poin de dualité dans ces deux langues-là. Et c'est pas selon l'émotion, c'est que ils sortent comme ça, en fait. Ça dépend. Ouais, ouais. Si jamais ça sort en français, ben, ça sort en français. Enfin, Ouais, ouais. Alors, tout à l'heure, on va faire un autre morceau ensemble, hein, qui s'appelle Un homme, hein, qui avait bien marché. Tu vois, même nous, avec cette dualité entre le français et le créole, des fois, on a du mal. Et ça, c'est, on va dire que c'est presque un reggae, mais on sait pas trop comment le qualifier, peut-être. Ben, reggae pop, plutôt. C'est un reggae pop. Ouais, un reggae pop, parce que beaucoup d'influences reggae, mais quand même, la pop a été très présente, pop variété même, j'ai envie de te dire. C'est une petite variété un peu, mais qui reste, j'ai envie de te dire, c'est de la world music, c'est de la musique du monde, c'est-à-dire c'est beaucoup d'influences qui font une chanson. Et on a eu la chance que le canal, cette chanson-là est sortie sous ma main, de ma voix. Ben, tro gayar. Et puis celle-là aussi, là, c'est l'envolée. Ouais, ouais. Avec ce morceau-là, c'était, là, elle a décollé encore plus. C'est toi qui as écrit ce morceau ou... Oui, c'est moi qui ai écrit ce morceau. Ouais. En fait, temps de regarde, nou té un groupe de gars, à l'époque, c'était en fin 2009, début 2010. É moin té gard azot fé avèk zot bann kopine, bann, mi di, té, lé gars, zot pé pa promèt a shak foi, té. Ouais, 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 ouais. Zot pé pa promèt, zot pé pa promèt, zot i kit, zot i promèt, zot i kit, zot i promèt, mi di, ziska kèl èr ? É di kou, mi di, bon, ben, atann, nou fé in ti morso pou zot. Épi, ben, le morso lé sorti, koi. Un homme, ça s'appelle. Un homme. Hein. Bon, moin, mi repran ma gitar bas, hein, é ou la gitar, épi apré, nou éséy in ti kou se morso. Anfin, moin, mi éséy, ou éséy pi, ou la, hein. Ah, non, non. Le nombre de fois ou fine shant se morso. Lé parti, Richard, i paré ke tout lé kalé pou nou. Lé bon ? Korèk. Alé, lé parti. Je suis un homme facile, le verbe habile et droit. Je suis un homme tranquille, tellement sournois, je connais sur le bout des doigts faire de mensonges ici et là. Je suis un homme Ne m'en veux pas, imparfait, ça c'est tout moi, ouais. Je suis fou d'amour pour toi, ouais. Fou d'amour pour toi. Je te dis n'importe quoi et toi tu y crois. Je suis fou d'amour pour toi. Je la quitterai pour toi. Je te dis n'importe quoi et toi tu y crois. Si tu cherches un homme parfait, crois-moi, fidèle de surcroît, ce genre d'homme-là, tu vois, il n'existe pas. S'il ne te trompe pas, c'est que des occasions, il n'en a pas. Alors cherche un homme plutôt comme moi. Une nuit d'amour et puis basta, car je suis fou d'amour pour toi, ouais. Fou d'amour pour toi. Je te dis n'importe quoi et toi tu y crois. Je suis fou d'amour pour toi. Je la quitterai pour toi. Je te dis n'importe quoi et on y croit. Je vais te décrire ce genre d'homme avant que leur piège ne se referme sur toi. Ils sont tous lassés de leur femme, ils n'arrêtent pas de crier au drame. Tu te dis qu'il faut le protéger, l'enlever de sa cage dorée, mais ne te laisse pas piéger dans cette cage, tu viens d'y entrer. Car je suis fou d'amour pour toi, ouais. Fou d'amour pour toi. Je te dis n'importe quoi et toi tu y crois. Je suis tellement tout pour toi, toi tellement tout pour moi. On se dit n'importe quoi et on y croit. Yes. Eh ben, on est toujours là, JF, hein. On t'appelle comment ? JF, JF Gang, bah, JF, Jean-François. JF, Jean-François. JF, Jean-François, ouais, JF, Jean-François. Ouais, d'accord. T'as des scènes, là, ouais, alors, bah, prévues, on reprend le chemin de la scène, parce que t'es un homme de scène, là, toi. Oui, bah, enfin, voilà, sé pa dir ke mi fé l'album, ouais, pou gardé. Non, c'est pas vrai. C'est pour quand même pour aller partager la musique, c'est ça, quoi. C'est d'aller partager avec des gens qui ont envie de partager cette musique, cette passion, cette envie, cette émotion, tu vois. Donc on repart le 18 octobre à la salle Vladimir Canter, à la fac. D'accord, à la fac, ouais. Puis le 26 octobre au Théâtre d'Azur au Tampon. Et surtout le 9 mai au Théâtre de Saint-Gilles. Le 9 mai, ce sera la, je vais te dire, ce sera le moment où on arrive au, on sera au cœur même de l'album le 9 mai. Donc, trop gayar. D'accord, voilà. Ok, hein. Et en studio, d'autres chansons qui sont en train de se faire, de s'écrire, se préparer, voilà, on laisse pas. Je pense que derrière un album comme ça, il y a une vingtaine de chansons. Derrière chaque album, il y a une vingtaine. Donc, ça veut dire qu'il y a plus de 60 titres déjà d'écrits, mais pas arrivés à maturité. Donc, à chaque instant, quand on fait un album, on donne les 10 plus matures, plus aboutis, et on laisse, on laisse. Donc, ça veut dire que les autres morceaux, peut-être à retravailler, tu vois. D'accord. Alors, Jean-François, si au cas ma mémoire est bonne, et peut-être que je me trompe, hein, tu as, à mon avis, trois centres d'intérêt pour la chanson qui t'inspire, hein, c'est-à-dire des sujets qui t'inspirent. Oui. Attends, je vais te le dire, moi, hein. Première, c'est ton pays, bien sûr, oui, bien sûr, hein, puisqu'on a fait la chanson La Réunion tout à l'heure. T'as un titre là-dedans, dans cet album-là, qui s'appelle Hommage mon pays. Ah oui, c'est ça. Et les hommes aussi, hein, en général, avec ce qu'on vient de faire là. Ouais, ouais. Mais surtout, t'as pas oublié les femmes, hein. Ah non, les femmes créoles, bah, j'ai envie de te dire, femmes créoles, c'est exactement. Tu vois, c'est le lien entre mon, j'ai envie de te dire franchement, mon pays et, ou lé kom out péi, out kor, zoli montagn, zoli valé, ou na tout mon respé. Sé ou k mi vé, lodèr ton sévé, zétinsèl dan ton zié, out démars sé in dans, out kor i balans. Ouais, kan mi fé pasé ce message-là, mi, franchement, mi parl de la femme créole, vraiment, mais mi parl aussi beaucoup de mon pays. C'est-à-dire, kan mi pans son kor i balans, moin, mi voi le van dan filao, mi voi vraiment montagne, vallée, c'est-à-dire, c'est, mi parl pa ke, il est vrai qu'il est très sensuel, ce morceau, mais mi parl vraiment aussi de la Réunion, de ce que la femme réunionnaise porte. Elle porte notre pays. Enfin, nous, pour nous, elle porte notre pays, mais nous connaissons très bien qu'elle porte le monde. Bien sûr. Mais moi, ma la voulu à ce moment-là déclarer ma flamme, forcément, de par pour ma maman, pour même pour mon épouse, pour mon fille, pour, enfin, tout ça, toutes ces femmes qui m'entourent, tu vois, parce que j'ai été un garçon, je suis un garçon, j'ai la chance, hein, très, très aimé. Mi di, hein, parce que, et du coup, mi koné pa koman rann sa, parce que moin na du mal avec le compliment, mais donc, mi fé une chanson, tu vois. Et bien sûr, la femme est, oui, elle est au cœur de mon, D'accord. Et cette chanson-là, Femme Créole, on peut le revoir sur Kanal Austral, bien sûr, tout le temps. Oui, grâce à ça. Et on va regarder ça tout de suite dans un petit instant après l'émission. Dès qu'on dit au revoir, et restez là parce qu'il y a le clip qui va être diffusé tout de suite après, hein. D'ailleurs. Des projets comme ça dans la musique, des projets de scène, des projets d'album encore, peut-être encore, parce que je pense que tu as des morceaux en pagaille pour faire encore d'autres albums. Oui. Hein, mais bon, les albums, ça se fait pas comme ça, un après l'autre, hein. Non, ça se fait pas comme ça. Ça se fait pas, parce que là, celui-là, quand même, t'as pris beaucoup de temps, hein. Oui, j'ai pris du temps. Là, j'ai pris beaucoup de temps. Ouais, ouais. Ça fait, si on regarde bien, ça fait 8 ans. 8 ans, ouais. 8 ans que je prépare celui-là, que je voulais sortir un album comme ça. Et là, mi lès amoin le temps pour les autres. C'est-à-dire que j'ai des morceaux, bien sûr, écrits, faits, déjà mixés, tout ça. Mais l'important, c'est dans le moment, dans l'énergie, sortir quelque chose qui va avec l'air du temps. Et avec l'air du temps, ben, le Jean-François, le JF, ben, c'est celui-là. D'accord. É mi invit azot d'ailleurs, s'il vous plaît, hein, mi di, alé, gras azot, moin lé an tèt dé vant dopi 1 moi, 4 semèn. É sat i koné pa, zot i vé partaz mon linivèr, alé rodé, mon révérans. D'accord. Dans tous les bacs, bien entendu. En tout cas, merci beaucoup, Jean-François. Merci à vous, Jean-Claude. JF Gang, hein, Merci, Kanal Austral. JF Gang, ton nom d'artiste. Merci beaucoup. On a eu le plaisir de t'avoir aujourd'hui dans cette émission qui s'appelle Koz pou nou. On a causé un petit peu, on a connu un petit peu JF Gang, hein, pas en profondeur, parce qu'il faudra encore des heures et des heures pour te connaître en profondeur. Mais là, en tout cas, on sait à peu près ce que tu es, qui tu es, hein, et ce que tu vaux dans la musique, mais ça, on le savait déjà, hein. Bah, merci pour ce moment de lumière, ce moment de média, c'est gentil, vraiment, Jean-Claude. É ou, mi di aou mèrsi au nom de pas mal d'artistes, parske ou pèrmé anou d'èt vréman vu é antandu. Donk, tro gayar, mèrsi, mèrsi Kanal Austral. Trop, trop chouette. Merci beaucoup. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou, toujours sur Kanal Austral. On se quitte tout de suite avec cette chanson de JF Gang qui s'appelle Fanm Kréol. Fanm Kréol. Balans ali konmsa mèm. Balans osi out bann problèm. Balans ali si ou yèm. Pou moin na poin problèm. Balans ali konmsa mèm. Balans osi out bann problèm. Balans ali si ou yèm. Pou moin na poin problèm. Ma di atoué sa an kréol. A lansièn, ma fé kout kontèr, i afol. Out bann zargiman i fé kousé d'fé é moin pétrol. Agar pantou, aswar sé nout tour. Ma fé fann ton kap-kap, dan ton tèt ti é sa. La suit lé gayar, gayar, gayar. Ou lé konm out péi, out kor, zoli montagn, zoli valé. Ou na tout mon rèspé, sé ou ke mi vé. Lodèr ton sé, zétinsèl dan ton zié, out démar sé in dans, out kor i balans. La pa fasil é tout nivo. An plis, mi yèm pa fé an tro. Mi koné bann gars, la gingn galo, zot i koz in pé tro. Néna in bon feeling. Ou sé lété, moin la pli ki farine. La suit lé gayar, na disi brouyar. Gayar. Ou lé konm out péi, out kor, zoli montagn. Balans si out bann problèm, balans ali.